Ayuhal asdiqa alaina i'dad mu'am ladhith. Sa'akum bi'idat al-kubsi. Azimun naimal min li inja hado al-hadas. Al-ikhwat wal akhwatu gadan sanah tafil bil maulid al-nabawi mada nafilah. Nakum bitayasin al-masjid wa natur mukabirat al-sawat. Da'auna nuqasim al-mahami wa sawfa'akum bitartib al-masjid. Fikrat azimatun dauna naimal me'an. Ya Nabi salam nantahi bi al-sholah.